للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. معاشر المؤمنين، إن أول أسباب نيل كرامة الاجتباء والخلوص لله تعالى هي أن يحقق المرء الإيمان الصادق بالله تعالى بتوحيده جل وعلا. Уггар хьалха, и Дала мухлисин бохуш болу шайтӀано шена тӀехь дан хӀума доцуш болчу нехан уровне, оцу дарже кхача, АллахӀигара АллахӀо шена и даржа дала уггар хьалха цо дан дезаш дерг, الإيمان الصادق بالله تعالى, лекха волуш волчу АллахӀах тешар бохуш долу хӀума иза цӀена хилар, теша даггара хилар иза. АллахӀ сийлахь волуш волу АллахӀ ша цхьаъ вар, цхьанний кепара цуьнца накъост ца веш. والتعبد له بأسمائه الحسنى وصفاته العلى. АллахӀан сийлахь хаза хила йоьрзуш йолу цӀераш саний, цуьнан сифаташ саний, цуьнан Ӏибадат дар. АллахӀан сийлахь хила йоьрзуш йолу, цӀена хила йоьрзуш йолчу АллахӀан цӀерашций, цуьнан куцашций АллахӀан Ӏибадат дар дуй, вежарий, иза оцу тавхьид бохуш долчу хӀуманах кхаа дакъанах цхьа дакъа ду иза. توحيد الربوبية، توحيد الألوهية، توحيد الأسماء والصفات. Иза и توحيد الأسماء والصفات коьрта маьӀна долуш хӀума ду АллахӀан Ӏибадат дар дахарехь адамийн. Адаманна Ӏеса хила цунна дагадеъча, ас-СамиӀ, цхьа вон хӀума шена ала дагадеъча, АллахӀан цӀерашах цхьа цӀе ю ас-СамиӀ, ша долу хӀума хезаш верг. ХӀинца ахь и боьха дош хьан багара далахь, АллахӀана дӀахезар ду иза? ХӀан-хӀа, АллахӀана сан багара хаза товш дош дац иза. Цхьа хӀума дан лаьаш ву-кх, цхьа ирча хӀума дан лаьаш ву-кх, аль-Басир, ша долу хӀума гуш верг ву-кх иза. ХӀан-хӀа, соьгара хӀара ирча хӀума долуш АллахӀана гар эхь ду иза, Дала гуш ву-кх со. Дала гучохь ду-кх хӀара ша дерриге а аьлла, юхатуху хьо. Иштта оцу АллахӀан куцаш, 99 цӀе ю-кх вайн цуьнан йовзуш. Хезаш верг, гуш верг, лардеш верг, ша йолу, хьайна цхьа хьайн дахарехь, муьлхха хьайна тӀеӀоттадеш долчу хӀумангахь ахь цуьнан терго йой АллахӀан, оцу цӀерашций, цуьнан куцашций ахь терго еш, оцу цӀерашах бахьана долуш хьо юхакетий цхьа вон хӀума дарх, я цхьа дика хӀума дарна тӀехь хьо сутара хуьлу ахь и дой, и ду-кх хьан оцу АллахӀан цӀерашций, цуьнан хаза хила долу куцашций АллахӀан Ӏибадат дар, АллахӀан чӀогӀа дезаш ду иза. И мухлис бохуш долчу хӀумане хьо кхачаварна тӀехь хьуна гӀо деш долу, чӀогӀа хьуна гӀо деш долчу хӀуманашах ду иза, АллахӀан цӀерашций, хаза хила йолу цӀерашций, цуьнан хаза хила долу куцашций, цаьрца АллахӀан Ӏибадат дар. АллахӀан цӀерашций, цуьнан куцашций Ӏибадат дар муха хуьлуш ду? Церан маьӀна хаа а хууш, оьшучу меттехь оцу хӀумано хьо вочу хӀуманах юхатухуш хилар, дикачу хӀуманна тӀехь сутара веш вуй, и ду-кх хьан оцу АллахӀан цӀерашций, цуьнан куцашций АллахӀан Ӏибадат дар.